Hello, sopite ho. Welcome from Kukiland, chenna gam, thinglhang gam. Anom mama jing e. Lai sung jong hi avot jen jen jing in, anom mama jing in na. Lai a ga kihou toh chomkhat, thubul patna ti ding ham toh kihoulim toh chomkhat ana kop utin. Tui jong atheng set in vetsah thei thei jong chu thinglhang gam ho vetsah thei thei ho jong chu ana kivetsah utin. Lunggel neo khat jong ana seikhom utin na. Lunggel ji hi adang hipon, eiho hi thinglhang mi ihi nauva hi Kuki chate hi hoilai mun a um utin, USA, Italy, Israel ahilouleh hoilai hoilai jong chun um jong leu hen na. Leiset gamtin gamtang a hin kithethang jong leu, ihung kipat nau ibul u chu ipu ipa chenna thinglhang gam ahin na. Hiche hi mi jousen neolai hinkho ti ho na, ihin man nau chule lou lho thingpo ihin bol a ihung kimanchah nau chu thinglhang gam, ipu ipa hung khosahna chenna, ipen nau thinglhang gam ahin, anom mama jing in. Kei jong hiche jeh a hi mun dang dang a um hon jong tua gampam gamchom dung a um hon jong avet uva, akipa uva, alung ol diu gelna jeh a chu video hi thei kham kham a kahin sem a, ihung machal chal hin chule khosung dung a um ahilouleh gampam ahilouleh foreign lang a um hi, um mong hijongle, dammo veiset jeh a vaikon jou talou gamla, thingnoi ho a vah jou talou ho dingin gelna a jong chu na, amahon jong avet uva, akipa uva, alung ol uva, ahat lai ni ho ageldoh uleh tia chu video hin kisem jeh in kalunggel khat gasei leng. Hiche a hi thinglhang gam a khosa ahilouleh thinglhang gam hi eihon itoupha u ahi jeh in na, ehsante ho toh gal inei ho jong hi ihesoh kei uvin. Hiche gal le tol thu chu hasei dang kating ken, kasei nom ka point pa chu ahileh, amahon thinglhang gam avet lel uva ahilouleh thinglhang gam le go ho ipi ipi bolna thei aphatchom ding vetnom um theina resource ahilouleh ipi ipi, lou le ai ti ho hi amaho hin eiho sanga hi phaicham a cheng ho hin ahet mama u hin. Hiche jeh a hi ichan gei ham khat na alungthim setpi jiu hin. Hiche alungthim setpi pau chu eihon chance lahna inei diu hin. Tua khu gasei leng kalunggel a um jing khat hi gasei leng. Ehsante ho farmer kiti khat um in na, ihet soh kei diu hin amaho. Amiten a support dan u ahilouleh adopsang dan u khu imu soh kei uvin na. Thangset ahilouleh thangthipna a kisei hipon, eiho jong phatah a ikitosot uva, ipankhom uva ahileh, gal le tol jong hi meithal a kikapto seh seh hi gal hilou hitan na, tulai khantouna dungjuia chu farming langa jong hi kitet ding, ima jouse a kitetna khang hi phat na hi akap thei in kap ding, hiche thinglhang gam aduchat ho, avetset, amuset ho jong eihon iti imanchah uva ahileh, amaho hin na asah uva, thela kikap sanga jong na asah diu ahilouleh government mitmu a dinga jong eiho hi thilbol thei tah le khantou machalna thei tah, boldoh, polut, gongdoh, idea ijat jat boldoh ihi diu ham ti pa hi na hagel a igel diu hin. Ga kisei le, ehsan farmer pa jong khu gambeh neo khat na, phaicham gambeh neo khat na khu niseh a vlog abol a kipei le le a hiti a khu um ahin na, pukhuri ham khat abol a, avel a me them them aga bol a vlog asem ji ahile. Hichu ipi jeh a machal ham tile, amiten, anam miten nasatah a atosot uva, adopsang uva, a support uva ahile na, ama jong chu acham lou a chu, hitia chu sangtah kei hin. Eiho jong ibol mong u hipoi. Kei jong hin ajat jat bol ding ti ho hi, aphachom ding ho hi akigel ji vanga chu, kisei dam toh le tham nei ma akihi le, tulai chu thil ibol ding le i inchen nin jong ato jep, jo jep angai in na. Sum le pai hol toh, sum lo toh, nikho thah a kon toh, chu ho igel jouse chu kisubulhit jou ji lou hin hijongle, mihem chun ihung kithoto chet dinga ahile, himo ding umpon na, nahon hatah a nei tosot uva, nei support uva ahile, ehsan pa farmer, ehsan farmer pa bon, kol kah sung khat na video asem a, chi ngen ngen khu abol a, kipei ni lhum ahi vanga, kati aji umlou tai na. Khulang peh phah ahitai, mi het ahilouleh, amaho a dinga jong kithang-atpi um tah ahitai. Ei chu ahile, kol kah khat seh seh jong hilou, vana thei thei a kivah a, video kisem a, gamlah, kollah, damlah thu umlou, lou umlou, ahilouleh thinggam umlou, hitia chu muntin hi kilhah a, Iche chena hi boitah a video sem toh, natoh kikop peh ahin na, hiche ho jong hi ihet them ji diu ahin. Nei tosot pouve, nei support pouve kati na ahipon. Hijongle tukum dihset hi idam uva Pathen in pha asah le kei jong jo chana hi kahin bol got ding. Nam mite nahon phatah a nin tosot uva ahile, ajo a kasei banga chu meithal seh seh a gal kap ding hilou, farming lang na, thinglhang gam ho, ahoi dan, anop dan ho ahilou le, hiche ho a jong hi lungthim neitah a ikitetpi diu ahi ti chu kalunga um jing khat ahi jeh a chu kahin sei ahin na, hethem utin hichepa chu, sei banga chu, Esan farmer pa bon kol khat, gambeh neo khat na phaicham sunga ga kipeina a bon, amiten hichan geiya dopsang uleh eiho iti ikidopsang lou diu ham na. Hiche chu, kei di seh seh ahipon, thil khat chu nahon phatah a nei support uva, nasatah a nin dop uva le ken jong, nam level chan geiya dinga jong chu thilpha kabol doh a, kasei doh, kabol doh um a, mi hetthei hung hiu jongle ti pa chu na, kei jong hi thil khat kabol a ahile chu neocha cha gel kahipon, kalungtup hi len ahi. Hiche a hi hethem diu ahin. Ban neicha in vet vet diu ahin na, thinglhang gam nop dan ho jong. Thinglhang buh ti ding ahitai. Nom mama jing. Binoi hi satpehna dinga hon ahitai na. Thinglhang gam a dinga, thinglhang mite dinga AC ti ding ahi. Binoi a hi um le na, buh sunga hi um ahile, avot hi, temperature hi hoi a hoi. Anou jong tam lheh. Chule Vatot kul, Achakul ti ho hi di dan hi, chunglanga khu Kelchakul. Nom mama jeng e, thinglhang gam. Lang ho jong khu lou jao, buh. Lou kihal a, ipi a. Phailei tuilei jong um. Na che kit tau te ban. Laiya chomkhat kaga kichol a, chatam kaga don chu. Aki-ol hut hut jeng e, iti nop hitam. Nunga ni in tui chim set set hung tha lhon chu ana ve tau. Ipi dinga na bun bun jeng o. Na kikhol lut di se yo le, na lut thu den tam. Hai kim na lel val tam. Ama khu thin nu hitai. Kaga hai ji jo min. Han them. Hatnun le Hatkim ahi. Potna pot tho hon hi nunga ni in. Tui ahung thal ji hon a, baya la ka juk ji hon. Bodyguard na uicha khat jong kikoi hon. Adai lo lo chu uicha hin ato kit ding na. Chi a kin jong ka ha dai ngam hon lo. Atui pen hita chu atui. Chilai tui hi. Vot set. Fridge ngai lo. Na Hatnun. Tui chu na. Mo nui nui hon hi tang. Na houlim hon dai mo. Seinom na nei hon am. Seinom lou na. Le te la tho tho din ti hon ta na. Hai kim ayo le na hung kikhol lut ding. Bung bung le chen ayo le. Na motol ne hung long tha di ha bun hi. Motol me ne ne ayo le hung long tha le. Langa min tha la nangin langa chen ka phun lut lut. Ai he na su ne gam di ta chu. Langin ve o, hai kim khat ve. Phaten ve, tung mu jong na kimu man lou. Video la pan jong na kimu man lou. Loi na chin ji hon ai ma boi. Ole loi chunga na tou ji hon a gamla na kikhol le le ji hon ai. Hanga ham. Kal ta. Nga kal ta ngo. Video nal ta a kibol a. One, two. Kikho doh tho tang. Song ho jong kikhap cheh chut jeng na, thing le song jong mang keh kuh jeng. Anup ma nup. Thing le song ho jong mang keh kuh jeng, tui le chim set. Phai sunga tui ho filter kibol bol ho ima di hilou, eiho ahi na. Natural, ahilou le mineral water ti di hi jeng. Chu hi sei bang uva chu eiho thinglhang gam a ho hin, chi hi, phaicham a ho hin amanchah ji thil ho hi asim u ahet u. Asim u ahet u ahi vanga amanchah na ding gam le mol, gam leiset pa chu aum ji lou teng le amaho hi boi ji uva hin na. Chia chu eiho, agam a um ho, cheng ho, khosa ho hi phatah a ikitosot uva, haosa upa hile, lamkai ho hile na, chu hi, hiti langa thanom asim ho hihen lang, lunggel khat boldoh nom ho hihen lang ipi hijongle, ikitosot to uva pan ilah uva le, chuchu koima amang ding um poi na. Ken thilpha kaboldoh a, tekahna a chu farming lang hihen lang, hiti thinglhang ichenna ho, gamsung ho hile thil imama vlog kabol chu. Vannoi het chan gei hung hi uva le, amin pha ding chu Kuki nam hi thotho ve, kachangseh a ding hipoi na. Chuchu chia chu imacha lung op kaina ding um pon, sum selna ding um pon. Ikitho khom uva pan ilah uva le imacha himo ding umlou ve. Chia chu pan ilah khom ji diu phatah a. Hitia chu lamkai, chule kho haosa, ahilou le gamsung vaipo hon jong chu hi phatah a igel uva, ikitho khom diu ahi ti chu. Kahung taona kit ahi ong, sopite. Mun le mol ho jong hi nom mama jingin. Vot sel sel in tua hi phalbi ahi nalai jeh a hi. Ti sei ding ham, um sotna thei behseh hilou hin na sat lai le vang chun ong. Nom mama jing ahitai. Sat lai a dinga chu wan ahitai. Chu ho tabang hi ehsan ten angaichat uve. Amaho chun hiti tabang ho ahi. Cha cha um diu va ahile AC fan ti ho ngai ding hin eiho ahi na. Chuchu ngai talou. Ichennau gam le go in apoh ahitai. Chulai lei jong hi bamboo bridge na. Golha gam a, chuvang hi sia ahitai. Chena thei behseh hitapoi. Bamboo bridge. Chi bamboo. Tilai a, muntina vang chu kimu be lou ding ahitan na. Tilai a ipu ipa te ho khanga pat na chu ho hi hon. Chu jong koiman ihil hil u ngailou. Engineer ti ho. Ipi pi jil jong ngailou na. Amaho idea hetna tah a. Ipu ipa te uvin hitabang bamboo bridge ho jong hi. Adomat uva kilamlha ji. Phatah a pan ilah uva ikitho khom diu ahi sopite, sei bang uva chu. Ehsan farmer pa ka Meitei hon jong na, ipi ham ahin sei jiuvin live ho dung kabol teng le kapuna mama ji. Amaho kidop sang dan le, ei farmer ka kiti a. Iti sei ding ham amaho chan kiphah jou lou chu. Gal a kikapto, meithal meipum a, meichang a na, kikapto na seh seh chu ahipon. Hiti ho gei a chu eimu thil jouse a kidou versus na competition hi jeh uva chun khat khat in Meitei hon ipi ham ahin sei ji le, totna a kidonbut ji vang a chun lungnop chu um ji pon na. Eiho nam mite chu akitho khom lou, apang khom lou toh ibang uvin. Chule kah khat khat in, sopi eingailu hon, farmer ehsan pa ho itet lhah got diu ahi ti pou ahin sei jiuvin ken kadonbut jin kahet ahi eiho hi. Tot thang hoi, huh le jon thu viral ti ho. Gal le tol ti ho a bou ilung u alut behseh in. Khantou machal ni dilang, asot dilang, farming lang ho hi. Koima thanom behseh ahi ti pouvin kadonbut jin na bailam lam in. Chuchu lungnop mona a chu kisei hipon na. Chuchu lungnop mona a kisei hipon na. Chuchu iti sei ding ham eiho hina dihtah pa chu kisei hin. Tot chavai ahilou le jat jat ti ho chu abol mo chu akihipon na hijongle. Kei gelpi pen vang chu. Aching athem hon social platform ho hi ahin semdoh uva, ahin boldoh u le. En jong, min jong. Khantou machalna anei ding. Mohseh a man lou ding na. Khantou machalna anei ding ti hin. Leiya khatvei ga lem ute ga try ute kakhel lhah jongle. Iba kilo dem. Uish. Sei bang uva chu eiho jong phatah a pan ilah khom uva ikitho khom diu hi kasangkhol jong ve vo keh lhung ding hitai val behseh chu. Khohna umpoi ei chu farmer kihi a chu farmer dihtah ana. Masa a ka video a kasei banga chu katupi ho jong kikhel lou. Chu farmer dress ahi jengin na. Chuchu ihi hina akium jeng hin atah hile. Ka YouTube channel hile, social platform hile. Atah jong ka smart chom pon. Video a jong kabol be chom pon. Natural tah a ti ding ham na kihing jeng hin. Sei bang uva chu. Tukum bang hi idam uva ahile pan nasatah a ilah uva. Ehsan farmer ho jong. Pet lhah diu. Khantouna machalna thei. Muchi chivo lang hen lang ipi lang hijongle. Hatah a pan ilah khom uva ibol diu ahi na sopite. Jol pet jeng e. Hiche hi black diamond kikhotdohna ahi. Hiche hi white money na, black diamond. Hiche hi, hiche kikhotdohna hi ikhut ikeng, imai chu vom le lu ahi vanga. Sum thengset white money ahi hiche. Black diamond business, but we earn white money. Sum kang, sum theng, black money khu ahi na hiche. Ji um poi, namsel jeng e. Hiche jong hi, esan ten hiche ho jong hi amahon upai neilou ahi na. Eiho a hi kilah ngal lou le thinglhang gam hi sei bang uva chu eiho hin thil jouse kikim, ju le va, hamging dipdupna, theiga, theichang kiti ho jong kivat lou. Esan ten bazar muna atou teng le man tamtah tah ju ho jong eihon thinglhang gam a free a imu. Hiche ho hi igel uva pan ihala diu ahi sopite. Hiche hi le black diamond khu chu ahitan na. Hiche hi black diamond khu. Oh black, oh black diamond. Lou kihal ngim selsel ta e, thanop um pan ta e na. Kumbul lou hal ngim kipan ta, lai ho se vet lel um le. Lai mei kah na ho vang chu. Malcha lei dingin ka ve lel val jeng e. Malcha an jang dah dul kiphut le. As lai ho vang chu. Kah hoi dan dan chu. Hei ha. Ka mong a kiphu chop di tam. Koi lou hi ka het ha. Kimo vet lel lel ji e, lou bol ho hin. Lou kihalna hung kah hoi thim le. Wow, wow. Helicopter. Sum nin pohpeh na hung kit teng le. Tam jong kati he 1 crore beh. Silai a chu hi tan na, pati khom khatvei kibol doh jou a chu. Phalbi a, athah kithe kit na. Tui ka hiti chap chap jeng ahin. Ha, ka khop set hitai, phalbi lai a thil bol tui pi hi na. Green house, red house, yellow house nei kihi lou jeng na. Nei lou genthei kihi jeh a chu tui chap lou le, kisuhing jou lou di hi a chu. Ka chim tai ti lou a, tui kichap kichap jeng ahi lai ho jong hi. Chu jong hi pati khom hi. Sopite ho. Chu jong hi kan suhing jou na le, ina vet kit diu hi o, video ban ding le kan update kit diu. Pon tho te in pan la jing utin. Sei bang uva chu. Sei bang uva chu, esan te ho na, mu ding ho a jong chu thil ibol but ngai u hi. Thinglhang gam ho imanchah dan ho. Ichan geiya khantou machalna inei ham farming lampang a ti ho jong chu. Nangho in phatah a nei tosot uva, nei support uva ahile chun na, kei jong ka kipei khuh cheng jeng ding bol thei chan kan bol ding hi. Phat khat ni khat le Pathen phatsah hile inam u choisang na chan gei dinmun ihiu jong le na. Sei bang uva chu ikitho khom diu, pan ilah khom diu, toh le tham ho jong ibol diu. Hitia chu farming lang jong ikhantou lou uva ahile poimo mama e, chu jong hi phatah a nam miten neihin tosot kit diu, hatah a neihin support diu chu kingaicha mama ahin, chuchu a result chu na, ahilou le toh ga ho lolhinna inei u jong le ibon uva ding, nam pumpi a ding hung hi thotho di hi jeh pon pai pan nau tin, chu ho hi tua kasei ho hi tui kan chap kit di hitan, ban ban a chu idam u le in vet vet kit diu hi, damsel cheh tauvin sopite.